antes foi um suspenso, pô. Ai, de susto me deu. É, maluco, é que eu tô agora. I got myself caught out just well at the space, man. Fuck, I got on security camera or some shit. I'll get in the fucking house, fucking blow your fucking brains out, man.